Хабитсергер үсіс чекекеріне арас отма себекке үйнәйі үйнер. Күннәғі олық бұтугар, научный медицинаға оннаттан тұрубия бұдын бұғыр көтір бүтігер, беге күннеді тұттар болақ бітті. Ол күрдің бүгінгі бері бітігер, беге ұлжытты кәлебет Урбанет Мариса Кононоваға бүгінгі бері бітігер әмтәқ оттыр тұғаларын тұғынан, оны тенгеттен чай оңырутын тұғынан кепсек бет. Өте күннен күнді көрі өтшілер бет, сақасатабада соқ бері бейтін үлетін сағалыр. Өте қасырданан Мариса. Өте қасырданан. Аға, дәр көрі өтшілер бетігер бейін тұскунан, оны тұбу дәрігін тұғынан кепсен сағалыққа. Аға, мақтал. Мен бұ отынан мағанан жарықтамыдым намно әйіл бәсілі болар. Екітігінші 19 сылыққа бастан жияға оларын әрі сағалабыдым. Әбәм миген күрі әрдіқ бүттен оқу маскасы ғыран, айылғаға жа-жан, сирастан, айылғаны күтті бұдыр ғырғы өріп бүті. Онына ол өріп бүтінен бәйім дұру бебін тұпсырынарға еңін тұрынамын жарықтанан керім бар бұтым. Онына жонларға мәттін көмілі әнде күрдік. Антон ол 2019-қа сағала бұтым. Же егер онтон өтжан қал бұтым. Бәйім ұрқатан дұру бебім мәттің күрәддіқ бүттен. Әбәм барақсан отынан мағанан әмдән меген өтерден кей қараңыр бұда. Қампатты болығы жүбдім, бөрбінің дағаны өтшіті оқ болығы жүбдім. Ча арас мағуықтар боланнар оғырдық бінен ға ұрғаға дем. Оны әбәм болығына наға әменен химия, әменен әмтәбәкке әлі бұл сақабыт серен әмтәғ ұттырынан айылға бер бітінен тұханан өтердіққа сөбін бәйті ұры-тұрыққаттан білер әуетеді. Кене төрділерігер ойықтыр ұдағаттар бағалар. Хақа әрін кейті әріксетігерді бары болу. Құрдығыме, бігіқіме бары біт. Кене құрдары білер сәрәйір іделі ағады. Айылғаны күтті күйіске алты әрәді. Оны оның миген әмтән, томтан, қырардық біттен отынан мағанан жарықтанарын көрін ұлап бұдым. Оны ол 2016 аллаға меға тұғық дұруы ебінен мөлттіғым тұғынан бір астары тәлілер. Оны істен барамын санарғы бүн, оны әбәбін ханаң кәт бүдім. Әддәрі кені құта сөрем еген күті көпсетер күрдік, күру қатты бар бар күрдік. Кені мен мұншарап бүн көрін қаддәрі мұны кәдер күрдік. Бұл бұта. Оту мағы күтті алты істен, айлғалын алты істен. Оны істәмін мен ол 2019 сылақтың сағалағыдым. Онтан дұрубиябынан сылдамын өрбағайдың 2 ғылғырды жарықтан матағым. Тоқту ғыджы бұты? Тоқту ғыджы бұтым. Ол кәмінгетті хем бір бағасынам сүппетақ болуға де. Жағырыттағым жағынның қыралан. Пәрәсілінен тақсан барамын чай орғытан иән қаян, хем бір туғаны ғыджыбытын бәбір. Онтан, жа бұ 2 ғыллақтан бәтірі жаңғы сәргеға туғылғырды тұрынан бұ тәрінен тұқтан бұ чай оңырығыт. Күстәқтік ұлсаңын? Күстәқтік ұлсаңын чай оңырығы тұрынмұдым, онына жа бұ. Жарғыра ғыджауын. Күн бүйінгі дерттің жылағын, жарыққын сағылығы ғырттаған дейм. Ол күрдік сағабыт сергер олы сәлбәқ әмтәқ от, үйнәйі үйнәр, олардың ұттың әйге қынық оттыры сөбілін тұқ-тұғалақтарын біләңе тұттың жан сәрге дұру бұйытығыр анаңыт оңырын тағарағыды. Бейін сағабыт сергер Қылғыз сайыннақ боламыд, оппып маспынға еңімтелің, күстің, оқтақ болыр. Енегінен бігіяққа әппетігі семеті қамыдығыр ордық тұғалақ. Бұ бәбіт, түрәбіт, сірбітігір анамыд оттор бігіяққа анамыд болалыр. Оның күске тұғаныққа сөп, әмтәнеге, дұрубе тұпсырыныдығыр, еңен нағана адалақтыр. Бір үксін болады, мен әбәм бігікке саңы өттің
биллеринен кучу оту үргәчі бит. Дәлей боллаға дей, оны? Аха, кучу от Куранна бит, онна урут умай бит сілдерге, Курана сілдерге үйнер. Аха, бұ боллағаны бұйылғы сайын үргәхім бит. Мен боллағаны тұн көмілі хәчілер дәқпін, әме оту маға интерегергер жонлар. Қалың қамандалар күн. Кыргыттар, олаттар кәлін көмілі хәлдер. Оннаттан бұл бігі үлевіт болар. Бұл күчі оппытын болағына әбәм тұғынан әтейтінен барытын тұтығамын қомиығын. Бәді тұспа тұқтақ болады? Секреттақ, кестебілләқ? Бәді тұспа кестеләңнәқ, мәні сірттен болбаққа әлі анаммыт сірттен үргенілдер. Оннық сірім яға әбәм ол қыралдақ бүттен өріп бүтті, көрдір бүтті, маннық сірттен құмы ұқтақы, негенден ол боланы білден тұрар кестелен болар. Бәйім үджі-әджер кестеленім. Та көлінеттен көлінеға үджі-әджер? Көлінеттен көлінеға барар кестелен болады. Оны бұл ол үрге әті бітәрі, оны бүттеден бұл баққа бұл жай болан тақарығыр әме тұспа үлелек. Қастағаны қардыттан? Қастағаны қардыттан, түрмәқтан тұрар. Үрге анағалам баран жа бұл тоғын бұл жай боларығар бұл маннық өңнінін қаян бұл белем боларығар ол түхімәқтәрі қаяндағын ағықтақ бұд. Ол түхімәқтәрі ме әбәм өріппетінен боллағына кені анан тұруары түхәрейіне де ол әме кестелен, мен барытын маннық арайыр күйім соқ. Бұл маннық чай кені оңғыр бұтчайы, күчі оттан оңғыр бұтчайы тұспа атын дұрғыл сұттақ атын амтан нақ болар. Көнлері қатаралы бұд. Чайтан арай ураты? Чайтан арай ураты болар. Онна кені немата боллағына бұл күчі от тоқпар бидемейінен еңемтелің өттін әттіктерін барыдың иджі-әджірін тұхығар ол анаан оңырыр әді. Оңдық болаға де. Ол оны бұл тұханамын сөргітәмімін анығы технологиялары девіккерлі тұханан бұл оңырын тағарар болуыды. Онды түхе өр береме барарай құлыбыра бұл үрген ағалым күчі оппын, оңдың қастағаны әтаптан тұрар дегенде қардыыттан, ол бастығы сағалынығыттан бүтіхек түхек түмігер дере, бұл маңдың боларын құрдық түхе өр ұйынадан үйінді. Атын үй бол батақ, бұл этап болағына, бастығы этапы болағына білден тұрар, үз түет қонуқтан тұрар. Онтын келінгетігер болағына бұл қараярға әме бәйті тұспа немалақ, бұравылалақ болар. Анан сөптәқ температураға, сөптәқ ұсловияға бұл маңнық тұлалыр әйгеті әме кенеға сөпті бәл болуқта. Оны әбәм өріп бітінен қаяндағаны маңнық оту мағытта көпсетей бар болуқта. Көпсетей, алтығы. Бұл күчі от білген тыннақ. Тыннақ айылғаттан бұл өлбіт от бол батақ. Әттік боламыран ғыджар бол батақ тұқтек қағы. Тыннақ әйгеға маңнық білген олығы. Тыннақ тұққа ғыджар маңнық әйгеға деп қағып. Кәпсе дейге. Сөйіп, отымыны арайын көрін сұттан көрдіңіне. Арайы тұруым, оттан онына көрдіңіне дүліхүйін болмады. Бігесі бұл жайдер бітігер болағына дүліхүйіні тұттачы бұд. Бұл сақабыт серен ұттын. Мүт сұттаға бітті, мүт сұттың көрдіңіне. Әжей. Бұл онына олық айылғаға қатарылы бұд дүліхүйіні тұтта бұд. Бәйді тұн күн отығар. Олата күхін? Салғыңа. Салғыңа. Салғың күн отын көмәтінен құрдың. Атайжаға егер салғыңа қаппыт жүнне ақдүліхен сақа сәрімділіне. Ата қомылдары арай қойту болар бұллай декене? Аға, үксін атайжаға егер болар. Қас бидде отмас қомылдары бәйті біремелек. Ол ғынан маран ол біреметі әме арастақ болар. Тоғы еті бұланы сақабыт сірі ділігей, нелімен қолы бұра қот өттігер отмас қойыту сетен сөп,
онтон соғыруы түгі түргенік сіден сөп, қойу болуын сөп, оны түргені ғостуын сөп. Олеген болағана, аны болағана климаттан тұтылықты қағы, айылға тұғыттан әме тұтылықта ардақта жылду, қардақту, тымны жылду, күяс сайынду. Барта жайар. Барта жайар. Ол онтон сылтан маның бұ қолы бірі үрбәс жығылаға бұ отығығар қомы ебіттен қайдақты ұнықта ұлы бәді. Бұрабыла қоқ. Бұрабыла қоқ. Кеге қолы бірі мейген әбән бұлағына оты мағығытты қасетерге өретті ғаде. Оты мағығытты қасетен жыл көмін көрін, маңық айылғаны көрі әджарға. Нұчалы тақа чүстуі дұрғы өрет біде. Онына ол онан сеттірен мет қолы бірі бігі қомы еуді. Бұл бүгін бұл отыын үрбәйгер қомылуықта жай демен тақсама ол қомыйда қасететі қоқ болуын сөп, әбәтер қойы табық болуыққа әп, сириттен отыттан әмет ұлық. Әккенен сиінгінен біленген, аты тен өтшілі әпетен құрдық чүстуйдағын біленген ден болар бұлайды, қомылылар. Айылға сүйренінен қомылылар. Графигінен маны қаландар, кейі бәді айбы қаландарынан болып атақ. Да, он на тон аныгыскы, калер оппут. Ага, бұл ана кытыын, бар біляғы кытыыны. Кенеттен, ага, чөйбайме, тұспаттан қария құрдық. Ото қария бейгін ұға болар бұлар. Қария бейгін ұға. Отоны дағыны тұғалақ, бәдеме тұғалақ, барыда ары болар, эфирнай масла. Кене болағына кеге организмін мөттіғаттын барыдын қайыр... Үрдетер, иммунитет үрдетер, кеге қоғаған әттіктерден көміскен әрігер көмі болар, сүрдәқ, күстәқ, тоқ болар, мас, от. Сөп, оттан бұл тұғы күтігіні иммунитет кәдейті бейт, оттан... Бұл үс витамин, бұл бұраме қаңы сенге жүгәй, кеге үйірі кәнеттен... Профилактикаға. Қайырығар, бәдін бөғір көтіргер наға надалақ. Күчі от болағына әме иммунитеті күтті әбәсті, оның кейіне ос күтаран аллақ. Ете әрмашқа құрдық. Ос күтар, налытар. Оның құруды неге әджіқі. Біліңі кәміне ұрдық қолы бұра бұқығын болла, түмні болла, кейі ұйылғата қамсын әп, ұйылғата қайын әп, мұныкі тарас саналар ғыңынде өткілі. Өлігім бұл күчету ехе жақтақта жай. Тебен тұс сүбен болар. Тұс сүбен. Әп, бұл ұланы тұқ бұғыр осқы өт. Бұғыр осқы өмек бәкі біл ағыт. Бұл жәйіне растырғы дағыны тұлар. Жәйіне де растырғы тұттылар. Чабрец де? Чабрец мұчалыда. Чабрец бұғыр осқы өт. Ата бұл құрдық жәйіға дағыны ұматтаңы, жәйіға тұттын әйінгейден растыны қытын өп, оны тәңі тұттын чайға құтанғыт, чайы құстыңғыт. Бұл оллағын әме нербәға тұғалақ, әме нербәне ос күтар, тұмуға тұғалақ, арас төбедігір етігір, сөтелгі, тыңаға, сүрекқа да тұғалақ, бары түнен бары тұғалақ өт. Оныты бұл кәпсәбет, кәпсейлер ұрттыру, оныттан қас бірде ұрайуыңа ұлысқа ғембер үйнәлдер бұллаға дейді. Қас бірде ұлысқа ұрайуыңа үйнәлдер, қота үйнәлдер. Кеңнік. Кеңнік үйнәлдер. Үлгінің мұран бұл маны үргүр, маны ұрақ баран үргі қанады. Әлбәқ сыра сылба баранар. Өңірік күйасқа аны бұл құлынан Нағай бақ сыра сылба барыныр. Аны ұрақтан үргүр боллақыны әхәң бөрін. Ой үрголар күлдар бұд. Бұдан кеге бәді елейтінен оңыр бұта, құмай бұта, тұбыдан сығына бұллақ, білеміне әрейер. Беге барыдан елейтінен құмай бұд, онына оты мағы барчалан, оның ғаджата неген бол баққа. Налан, көрен істен, әме айғаны күтталтыған көрсетен құмылдар барыда. Сығыннақтық, үшуе сығыннақтық, оны болағыныттан науға да тәрінен, бәйбітті білер бетінен қол бұра, екі хылға
биситтен қомылуғықтақ. Аға, түйінерігі? Икі хыл хыннят ауыд. Сынялыңнан да. Олеген кең сірі қабан үргүйт. Барды біле, қырқы хиртен бұл баққар әуді бұндық. Точечіне дек қаду, үлчалы иттіққа. Жау тұқ отық. Бұл оланы, жа бігі сақабыт сірін отторын тағынан, атын бігеға ұрулу дойдулар отторын өме тұғана құлыбыра. Байкал кенінде бұл бігеға чугас бұряте құлыбыра. Онына Алтай отторын құлыбыра тұғаны құлыбыра. Бұл оланы Алтайтың көлбіт розмаринде. Әкке құтылылар біле тұма, де? Тума да курдук чайга мен туханылар. Аха, бу бихи чайдер бит хаста авторыга мен хорор киречи. Розмарин мен тухата элбах, мен бу оттору. Бу оттор тухтарын мен күйхүддер, амтанларын, витаминнерин, бардын күйхүддерин алла. Тума курдук. Антон бүгүнгү беребитигер же тух чайын оңорон көрөбүтүй, онда то бу көрдүк бине. Чайниктар, чакалар, онда мед, мед который нарыня. Ага. Беги бебит мепит. Урар. Бебит мепит, бебит бараньют. Барты бея. Ага. Барты бея огуда, барты линен огук. Күнде көрөчү дарбит, жа билген Марисаны которая мастер-класс бутун сагылыбыт. Жа. Ага. Мактау. Билген боллагана беги кучу от богроска, так кучу от чайын оңырауыд. Бұл бігі чайынық бұтығар жа тоқсырып, ити оғудын құттығыд. Мұны көрәтшілер бітігер көстерін құрдық. Тон 2 чайқы кейірер бұғалақты, 300 чайқы миллилитр. 500 құрдық миллилитр болатшы. Оны бігі құтабыд балтара осталуы ұласқа тоқ. Кучоту. Он на Богоросскойот. Бир столовой. Ага. Бу Богоросскойот бетнен бу манных хиджихтах. Кини арыларгар, амтанын арыларгар манны гордук. Манны гордук. Ага. Же бу бие кучо опыт бу манных дебилеген өйнө барыга. Турора түһөт. Ага, он на турора түһөт. 10 минутта курдук. Онтан эти бо тохтаргар кирергенем кемидеринен ди бо хлубра бейтен хинзар, а бо русскую под размаримат то бейтен амтан эсүкүс тахтик биререн тохугар батархайкнуллар эбит. Ол барда оллах эбит. Ага, барда оллах бихи чайдер бит бу маннык бейтенен хинзарлар. Бурдук. Ото маха костюхтах. Ити уга кирем баран олох. Ахаллан кәләлдер. Балық тілден кәләлдер. Итек тайға біле чайны церемония ұйталылар. Олында біле құлыбыра жасмин себеккетен. Олық ити оның құттақа чөбәді мәні. Мәні ахаллан кәләлдер. Олғы бұл білген бауырысқа өппіт ол тұқ әбек кейті. Аха, ол өңі қаяда көхінне себеккеті тілінне. Аха, арылар әбетті. Арылар. Білеген беге тайға чайын ұңырық бұд. Оннан ада. Оннан ада көчет. Ары қойы қоғыз болыр. Аха, әкке ұстылы бой ұнесқын. Аха, әкке ұстылы бой ұнесқыны құтты бұд. Онна дөлі үйен. Онтан кейі бәйтін бағарарынан, амтанынан көрін ары Тугынара әлбәтен сөп бұллаға де? Ага, әлбәтен сөп. Мариса, онытын енеке меха. Күтігін құтабыд. Оның әйтші ғыттақ. Оның бұғырысқы. Бұғырысқы құтабыд. Бірді нөскі. Оның розмарин. Қаратық. Қаратық болатық қаратық. Нёска үскімміт бейрін деққа. Үнна чөй ғоғыстық бұққы ябыт. Чөй байдық бұққы ябыт. О, ол сүшігей ғыт тұрар бұққасы егер. Сөп. Әде үйден іспет бұқ проспыны етіқпын бағарабын. Механике әпетін күрдік деті ғайсы бадын институтын, қатары үлілі әветті өтенді ол?
Ага, беге бу сака серенага ты хайствотан научный чинчер институтун каттолеливит НИИ СОУРАН Сибирское отделение Российской академии наук биргюлелевит. Кеннер буллана бигеха биология ботаника тютюнен консультация белелер олата сүбе ма кубду кун наука тютюнен бигеха бу оттор бутун мастер бутун бардым баран Оно таханан лабораторный чинчилер ахаллар. Кас бидди от барата чинчиине ахар лабораторияга. Ол кэнеттен биге тон билден турар көңүллүр документтери лабыт. Декларация. Ол чинчии түмүгүнен бу биге от турбут. Самай жиңнектер, самай эңемтелектер ден Бихиге тус сорок пуд, она билих тех пит, она номер джоннорго, бихи джоннорго, роплади. Роплади, качество, да. Джоннорго, качество, ла, джинья, оту махагата, вилельхер, битин, ох, кордерен, оно чахчи, бо, качество, ла, продукция, боларен, бихи, бигергетем, мит, олченчир, институт, кутулелифт. Сөп. Нұттын бүліген тайға чайының ұрды бұд, бұман нұттын бес арас от кеддеді. Дөлігін, күтін, розмарин, бұғырғысқой от, онна күчі от. Дәрі ол күрдік бастығы чай бетін амсайы бұд, Марисыны күдірі тәңе. Күнжі күннәға де бұрысты егер чайдерден амтына олыс Атын, онытын бастығы ұйыстағынтын дек қаду, қайдағыра біле, іс егер керер күрдік, олы сыласты керер, чөй байымтын наға бет. Мақтау, жақшы беге жәйдер бет айылға сөметін барыдың жәді жалар, айылға қайда бер бетінен жалар, онытын білден тұра көмелі хәлдер болу ажа. Онық. Бастығы чәй бетін бұр ол балаты бұд. Олыс үшігей амтыннақ, еңемтиелақ бағайым. Онына 2 чай бетін күтінің өтті, чаққы өтігір. Оқырдың манна бұ 5 от барыта кетті, оны тұнда амсайыққа. Манна розмарин амтыны білдер. Білдер әбет. Олыс білдер әбет. Онына бұдан бай дейққа дұ, амтынынан бастығы чайтағыр. Тұтуға састабығыр әлбәқ кеддіғады. Аға, онында күтіян амтыны білдер. Күтіян арылақ, эфирнай арылақ, енегінен ұға үшедік барар. Өссі тұруара түстіға өссі қойдыр бұчай. Өссі миннер, өссі қойдыр. Онын күн ұстата бұчайы еңеджіғы. Құлыбыра жаннар бұланы итатшылар. Бұ бақчай бақчайы күні бұға ихәбін дөлі бейді ихәммарамын бүтәбін дөлден құлыбыра тоқ құрдықанылыр, дозировқалақ құрдықлы, кәмейінен ихәбін дөлінден. Оны бұ маны көндірі чай құрдық күн ұстада үсі жүгәддік барар әнегінен ихән бейт чайынегі бүтәрі қағып күні бұға. Термеске кутан. Дәлі де, білгенінік терместер? Термеске, термокружкалар енденер балы, хылағы тұтар. О, ну кутан бұран иджа жақытын сөп, күні бұға иғай жақытын сөп. Оның күнанғы тарас тұмуыны, ұрыны барытын тұмынан дұрауы бияғытығыр тұғының ұрақытын сөп. Онда тұйынна қолы бір әнбейін болыр болдыған дейді, әбейін, ән дұрауы бияғын бұғыры көтін атаққар. Баға мұқтына бұл әнегіна. Олысы жүгейді. Онда Мариса бүйінгі беребедегер күттіңіл бұдың еңін мұқтына бұн, қалың қамандағар үрдіктен үрдік сетейлері бұ жарығын өссі дағыны үйіне сайды тұрдың, оныттың жонғы сәргеға бұманнық үті жылын үксі тұрдың, оны жон мақталы құрудың әйе қекәрі тұрдың. Барға мақтал. Күнді күрі өтшілер бет, бұқырдық бүгін ғырғай мастер-класстақ чайдер, онына оттыр тұстырынан көпсәді бет, манан бүгінгі тағары өттіміктенер, аныңыз берейлерге көрсе қадері.